Tiam sis tus no yog dais, cov no yog dais nyob no. No dais twm tiam sis tej zaum ntshe peb tsis paub ntshe yog dais nees kuj tsis paub thiab. Cov dais ces loj kiag kiag no xwb, xav tias muaj cov luaj no xwb ntshe tsis muaj cov loj tshaj no. Ntsuab sab tso zis, mus kev ib pliag mus kev. Loj tshaj. Txawj dais khib dub khib dub. Mus kev, mus kev nkag ib yam no. Pom ib tug hneev taw hneev dais no no ces haib no tiag xav. Cov lawv cov muaj muaj tus kaus ces tsis pom tawm los. Nws tsis hnyav li, cov kaus tawm, nws tsis hnyav, kaus tsis tawm. Ub, cov kaus dais mas muaj nqis luaj. Zaum yam Hmoob. Tus dais sawv tau na. Ua nqhis dej no lawv tsis muaj dej haus los. Tiag tiag mas lawv tsuas ua no, muab lub lawj siab siab rau saum koj nyob saum hauv ntsia hauv, mas nws thiaj muab xum hauv. Lawv ua tsis koob qhaj. Nws nkag tsis laib thiab lawv tsis tseem ceeb lawv tsis pub neeg nyob.